dang tawh kibang om hiam Topa? Telkim om lo hoihna bei lo itna, lungkimna om kei hi leitungah, Jesu a kang ngei lo. Vankulhna, na nopna, Jesu. Vankulhna, na nopna, Jesu. Hong kem in ka lungtang le ka kha, ka thanem ciang hong hehpih in aw. Kong ngak hi ka khial te. Sa hang. Amen. Hun khat lai-a i kikhop theih loh lai mate. I ngaihsutnate ah kikhop theih tak ciangin ah Topa min phat ziahziah ding, Topa maipha zong ziahziah ding ci-a i ngaihsutte tuni Topa in hong tangtungsak in ah mate. Tua a vanglian Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. I lunggulhnate Topa in hong tunpih in ah tuni suakta takin ah Topa min phat khawm thei ding i hih manin ah lungdam mahmah hang. I vekpi in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. Amen. Amen. I vekpi in ding khawm ni maw? Nangmah thei lo khat zong om kei, na sep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang pen na hi. Nang sungah buaina teng bek in teng zong, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pente hi. Jesu nang siantakin zong hi. Mipite a daisak pa, mipite lampi bawl pa, tuukhemte nangmah nungta kingsak thei pa. Sihna nung a gualzo pa, a nungta hong tung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding kumpipa. Hun le ni nong ciangtan thei kei, hun le gam teng ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, na sep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang pen na hi. Amen. Nang sungah buaina teng bek in teng zong, nang a ding haksa om lo. Gualzote tungah gualzo pente hi. Jesu nong siantakin zong hi. Mipite a daisak pa, mipite lampi bawl pa, tuukhemte nangmah nungta kingsak thei pa. Sihna nung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding kumpipa. Amen. Phat khawm lai ni. Hun le ni nong ciangtan thei kei, hun le gam teng ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi, Topa. Amen. Nangmah thei lo khat zong om kei, teng vekpi-in teng zong, nang a ding hausa om lo. Gualzote tungah gualzo pente i hi. Jesu nang zatsak kei zo hi. Huihpite a chaisakpa, tuipite lampi bawlpa, thukiaute nang a nungta kisang theipa. Halleluiah. Huihpite a chaisakpa, tuipite lampi bawlpa, thukiaute nang a nungta kisang theipa. Sihna tung a gualzopa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik ding kumpipa. Huihpite, huihpite a chaisakpa, tuipite lampi bawlpa, halleluiah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, Topa lungdam ung ei. Oh, Topa, khuahun khempeuh tungah thuneipa. Oh, hong damsakpa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. nuntakna nong kem hi Topa. Ka nuntakna nong kem hi. Ka um hi hong damsak pa. Ka um hi ka kisap pen pa. Ka um hi kei a na hi. Ka um hi kei a ding na kicing hi. Jesu nang kong deih hi. Ka um hi. Ka um hi hong damsak pa. Ka um hi ka kisap pen pa. Ka um hi kei a na hi. Ka um hi kei a ding na kicing hi. Jesu nang kong deih hi. Amen. Ka um hi Topa, nang kong um uh hi. Nang kong muang uh hi Topa, nangmah ka kisap pen uh na hi Topa. Jesu, nang na kisap pen nangmah na hi. Hong damsak pa, nang kong hong thahatsak pa. Ka damna uh nang na hi. Ka kisap pen nang na hi. Halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Nang na hoih hi Topa, kang gen zawh ding zong hi kei. Nangmah kote tungah na hehpihnate kicing hi Topa. Amen. Na hoihnate kote a dingin kicing hi Topa. Amen. Halleluiah. Oh, na tate Topa Pasian, nangmah phatnate sungah Topa nong suaktasak manin lungdam ung Topa. Nong ompihnate hangin lungdam ung Topa. Amen. Nong ompih manin lungdam ung Topa. Amen. Oh Pa aw, nangman ka neih lai hun le vai khempeuh ah zong Topa, nangman na deihna bangin hong makaih ngei lai ta in cin, Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam e. Khatvei lai, Topa hoih hi. Khatvei lai, Topa hoih hi. Amen. Biakpiakna sungah lockdown khit zawh a khatveina hi ci i om leh i khut lam dih ni. Guai, a laisai, a laisai, lungdam hang ei. I Topan a maipha sungah hong kaikhawm hi. Amen. Um ngiat ding hi hang, dinah i biakpiakna sungah i phat mah banginah, ka um hi, Topa na khempeuh sem thei hi. Amen. Piangsak thei hi. Amen. Ni khat nite sawt lo inah Topan biakinn dim a, nidang mah banginah kigak tittet a hong tusak lai ding hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. I Topa hoihna pulak ding hi hang. Amen. I Topa hoihnate phatphat ding hi hang. Innah tut kawmsa, lup kawmsa, a tuamtuam sem kawmsa, Pasian kibia thei mah, ahi hang Topa mai-ah, amen, kithawi sitsetsa, lungsim siangthosa, biakinn sungah tua phat a i Topa i biak pen, ute naute, i sungah khamuanna khat, lungtaina khat Topa in hong neisak se hi. Tua ahih maninah ei mahmah kalsuan inah i Topa bia ngiat ding hi hang. Amen. I Topa hoihna khatvei khat pulak ding hi hang. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci lai ding hi hang. Amen. Innkuan sungah damna hong piak maninah Topa in hih munah eite kikaikhawm thei hi hang. Amen. Tua ahih manin Topa hoihna khatvei pulak khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Amen. I pawlpi tungah zong a hoih i biak Pasian ahih manin ah, Topa hoih hi, a pawlpi tungah ci lai ding. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Amen. Nuam hi hang. Inah, i lungdamna zahzah Topa tungah piakkhiatna ci ding hi hang. Amen. Ni tampi tak, kha tampi tak Topan mite coronavirus tawh lungkham inah, buai inah, zato innte khong a tung inah, natna satna tawh kidiah mah ta se leh ei a tate Topan hong kem inah, bitna hong pia, damna hong pia. I lungdamna zahzah i khut sungah hum inah i Topa tung piakkikna nei khawm ding hi hang. Amen. Inah worship team te la khat hong kiging hen la, piakkhiatnate ngapsak ding Sia Hau, amah a mai-ah hong pai hen la, tua khit teh, Sia Hau in Siapa mate hong samsuak pah leh. Neihsate apna nei ni. Ina Pasian, nangmah in ka nuntaknate hong cing hong kemin, tuni Topa ka thumnate hong dawngin, ni 17 kha 9, 2020 ni-in ah Topa Pasian biakpiakna kha guk val bang khit ciangin Topa tuni-in a thakin khatvei hong kimusak in, na maipha hong zongsak na hih manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Hih lai munah hong paite hi taleh, inn a omte, nasepna omte thupha hong piaksak inla, ka lunggulhna khempeuh uh Topa nangmah in hong tangtungsak in, mailamah Topa Pasian nangmah min ka phatkhop ziahziah nading uh zong hunpha nong piak nading ahi zongin, tuni takzan a kong ken uh Topa nangma kiang pana nong piakkhiat thuphate hong piakhia mimal kim in ah Topa Pasian nangma hoihna ka telna uh leh ka cidamna uh Topa haksatna sungah nong kepna, nong huainate ka tel semsemna uh hong hisak inla, thupha tampi tawh nong phungvuhsak kik ding leh na gam leh na lei a ding nong zatsak nading utin Jesu min suangin na khut sungah neihsa khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Praise and worship. Emmanuel lah cih tawh, Pasian min phatna nei ning ei. Oh, Jesu. ရှိသော အီမ္မာနွေလ။ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘဝမှာ ကိုယ်တော်မြတ်တာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်လို့ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့အသက်ရှင်လို့ ကျွန်တော်အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ အီမ္မာနွေလ။ ကိုယ်တော်မပါရင်လည်း ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ။ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ။ အရာရာမှာလည်း ကိုယ်တော်သူဖြစ်ခဲ့ရင်လည်း ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော်ဦးတည်ရမယ့်နေတယ်။ Oh, ယေရှုရှင် ကျွန်တော်နဲ့ အမြဲတူရှိသော အီမ္မာနွေလ။ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘဝမှာ ကိုယ်တော်မြတ်တာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်လို့ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့အသက်ရှင်လို့ ကျွန်တော်အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ အီမ္မာနွေလ။ Lungdam hi, Topa minthanna khempeuh ngah ta hen. Halleluiah. Lianpi na sa lua ci, na aw zong sang mahmah ai lawm. Tuni takin ah Topa biakpiakna lui dingah hong paikhawm a ta mimal khat kimte tungah Topa in a lamdang thupha hong pia ta hen. I biakpiak loh zong sawt kei ta in ah i lamdan khawng maw taw, i khevik dan khawng practice kul pian dan le kilawm hi. Hong man nawn pha kei mawk in ah ahi zongin ah damdam in ah hong lemto ding hi. Halleluiah. Damdam hong lemto ding. Khat veivei Topa phatna khawng i kingeina seh loh tak ciang i khut bet ding nangawn hong haksa thei in ah, khat veivei i lam khawng tak ciang, i kial i dian khawng tak ciang a kituak lo tuttut khawng tawh kibang thei in ah, ahi zongin ah Topa tawh i nak le senpi ding hi. Halleluiah. Damdam in hong senpi ding. Tuni in ah March kha 16 ni panin ah tuni tan a khatveina kha nga val bang sungah Topa hoihna tampi tak i mu a, tua khit tak ciangin ah tuni takin ah Topa in biakpiakna lui thei kik dingin ah nang le kei i thungetnate, halleluiah, i omna mun ciatciat panin ah khukdinin thungen in, Topa thu um mite tawh biakpiakna hong luikhawmsak kik in. Nangmah pahtawina phatna hong neikhawmsak kik in. Damna teng piangsak kik inla, nangmah nasepna lamdangte, nangmah pahtawi khopna sung musak in ci-in ah i thungetnate tuni takin ah Topa in khuahunte, lockdown-te bei kei phial ta leh lametna khat om teitei in ah Topa in hong honsak ahih manin ah tuni takin ah a paikhawm kha nang le kei a hampha hi hang. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Lai sung pan ahi zongin ah hong en kha mimal khat kimte zong tuni ko a pai thei tengin ah biakinn ah na om ung ei. Usher-te in ah inn nuai-ah usher-te tawh hong ngakngak in ah mitmul sau liang hong en en in ah khut let ding khat zong pai lo mawk ahi ve tuni pen. Hi in ah hiah Pa Dal hong tung in ah nungkal a teci pang mate, Pa Dal Topa in thupha hong pia hen o. Hi in ah Pa Dal in ah teci hong pang in ah nungkal tha kingah mahmah in ah mipi bang a dim zihziah hi hen la, mipite in za kha leh ka ut mahmah a, lai sung bek pan hi lo in ah Pa Dal teci panna hua a kiu khat a nawl pek pan ah ka na ngai a, ka omna mun pan ah Topa in a lungdamna khituite hong luangsak in, halleluiah. Pasian a it mahmah mite tung panin ah kammal khong kipulak tak ciangah i no i kha no suak inah nuam kisa mahmah inah, aw, tuni kikhawm thei zen le hang, kei bek lungdam lo dinga, eite bek lungdam lo dinga, lungdam nuam tampi tak om ding ci-in ka ngaihsun a, nungkal inah zong teci panna limci mahmah i za khin a, nakpi tak lungdam hi hang. Tukal zong a limci mahmah za ding i cih leh Nu Nem Nu teci pang ding ci-inah ka na kihosa uh hi inah, part time sem ka hih maninah off day ngah keng ci dan hi leh kilawm inah hong pai thei lo. Ahi zongin maikal ni li ni tubang hunin hong pai lai in, teci panna limci nono, i kha hong no suaksak, lockdown sunga i nuntakna Topa hoihna i muhnate ahi zonginah teci panna kizom ding ahih maninah maikalah tuni a hong pai thei lote Jesu min tawh a kizawn hi hang. Maikal tubang huninah hih lai munah biakpiakna lui ding hong pai in, Jesu min tawh kong welcome uh hi. Amen. Suakta takinah phat ziahziah, lam ziahziah, Topa mai-ah sit nei lo inah pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Tua ahih maninah tuni a hong kihawm thei lote zong maikalah nong pai nadingin Jesu min tawh kimuak hang. Tuni, tua nipi ni a hong kikhawm kha pakpak lo kuate om pak i hi a, a khatveina ahi te maw? Hiah Pumsian zong Topan thupha hong piaksak hen aw. Pumsian Siri Peter Lingpek paninah hong pai inah, tua lo a dangte bel a kimu ngei zelzel zaw deuh teng mate. A Chianpi le Khai zong hong kihel thei inah amau zong hong pai pakpak lo ci ni ei. Topan tangvalno Pasian lunggulh inah, a biakbuk lunggulhin, biakpiakna a lunggulh a tate tungah Topan a lamdang thupha hong pia ta hen. Tuni tak pen i hun zong tam ahih maninah, a khatveina ahih maninah hun lakhawm nuam hi hang. Teci pan ding na sungah hong suak khong om leh hong pai ding hi teh. Amen. Mungno zong tunung tung lian ei, khut beng a tawh muak ziahziah ni ei guai. Mungno Topan thupha hong pia ta hen. Inah pawlkhat hong tung ding om kha lai ding, khawm lian inah kician takinah a sarna semen la maw taw. Inn nuai a bel hong kimek lian tak cianginah lawp takinah hong dawnsuk ding hi. Tua ahih maninah i thungetnate Topan hong dawng inah i omna ciat panin Topa maipha zongin Topa hong hopihna a lamdang a tuamtuam i ngah tampi tak om ding. Tuate pen a khin ma-in, halleluiah, a khin ma inah Topa mai-ah luikhia mengmeng ding hi hang. An khing nek nuam lo hi. An khing i nek kik pen, i satsuah kik pen zong lim nawn lo inah, i gil zong buak then a lim nawn lo hi. A sat velvel laitak mah inah kalsuan khia inah Topa mai-ah teci pang inah phatna biakpiakna sungah Topa suah i lungdamnate i khutte zalkhia in, halleluiah. Tua lockdown sungah nah hong kikhihna tuamtuam, i zakna tuamtuamte siansuah ding, i muhna tuamtuamte siansuah ding bang hiam cihleh, mihing pen bangin hong giksak hiam cihleh, i muhna i zaknate nah i mai hong nawtsak thei mahmah lo inah, mite in kei bang ci tam, mite hong muhna khawng, mite hong genna khawng, en mite in a genkhakna khawng hun ngah luai manah tuate hong inah i tha hong nemsak hi. Tuate khempeuh pen kei a kipan i vekpi inah kei bang kamtam mahmah ka hih cianga gen loh dingpi khawng gen kha thei hi. I kam pan pusuak khia inah i tha hong nemsak mah bangin i kam pana pusuak khia inah i tha hong hatsak veve hi. Halleluiah. Topa hoihna khawng, Topa itna khawng i kam pan pulak inah gengen leng tuate in tha hong pia lel mawk ahi ve. Tua ahih maninah tua lockdown sung inah Lai Siangtho sim ngei lo tampi takin zong Lai Siangtho sim teci panna bang zaza ta. Halleluiah. Mimal a Topa maipha zon dan kisin inah mimal a Topa maipha i zonnate pen biakpiakna sungah i taksuaksak kei a leh, biakpiakna i thusim kei a leh, pastor-te a kipan tu la den deuh banginah Mizo group khat nei ka hih manunah Mizote lakah zong ka pana group khat om inah pastor-te. Pastor-te in media i zatna cih lawmte khat in hong at inah man ka sa mahmah hi. Tua lockdown sung pen pastor-te bang media nak zat zaw leng kilawm ve amau ci inah, ahi zongin a hoih lamin a zang khate a dingin man nei mahmah ding hi ci inah atna sungah kei nangawn zong tampi tang sukha i vekpi inah maw taw. Tuni tak a paikhawm teng zong tua lockdown sung inah i media zat dan kong ngaihsun le hang tampi tak Topa masak lo kha inah i phone mai masak kha in kaisuk kaito mate. Inah Lai Siangtho khong sim ding, ai ke sermon khong ngai ding cin a piang inah, live khong ngai ding cin a piang inah kaisuk kaito inah khat veivei i mit hong la zaw. AV mahmah i mit hong la zaw khat khong na om mawk ahih manin i theih loh kal inah i lang khong nai khat khong na cing ziau thei hi. I theih loh kal inah i galpa inah i mit muhna tawh aman eite hong khemkhem inah, i lunggulhna tawh hong khem inah saupi tak a pai khin zong om ding. Topa tawh limci takah hun a la khin zong om ding. Ahi zong inah tuni in ah khatvei thathak la kik ding. Tua ahih manin ah tua sung in ah tuni hong kikhawmte zong in ah, lai sung pan a ngaite zong in ah tha na piak nopna om leh, amen. Kei teci, keima nuntakna ngiat pan tha khat teitei na la un. Na sin un. Na sin lecin Topa hoihna na mu pelmawh ding hi cih lockdown sunga na muh a om leh, amen, hong pai ding hi a, hih teng pan sharing hi teh. Hangsan taka share ding. Halleluiah. Kha Siangtho in, Timothy Lai Siangtho sungah Kha Siangtho in hong piak kha pen dawina kha hi lo in ah, hangsanna, ki-itna kha hi ci. Halleluiah. Topa kiang pan i ngah thute pen gen ngam dingah Topa in hong piak ahi ve. A tecite pen gen ngam dingah hong piak. Tua ahih manin ah tua lockdown sung tampi kei bang teci, tua lockdown sung a muh tektek uh zongzong ka hi ve. Phone ka et tak cianga nidang peka tecite zong a tuam, tua lockdown sung sese a a muh thak teci. Nidanga Pasian mi zat mahmah ahi phial le zong, nidanga te thangahnate tawh cin koih phot, tua lockdown sungah Topa hopihna thak, tua lockdown sungah Topa in tha a piakna thak, aman bang teci pan ding nei ci-in ah velzel in ah tha ngah mahmah hing. Mimal khat kim sungah zong tua teci om ngel ding ahih manin ah, tuni in ah, kuan pan ding a masa pen Topa in hong piak teci hong mawk piak hi lo hi. Satsuah ding hi lai munah. Amen. A sat tak ciangin ah tui pen i zat nop tak ciangin ah kisatsuah in ah, tua i satsuahna munah lungnote khawng si in ah, a hoih lo khempeuh si in ah, tui vot hong suah kik tak ciangin ah zong nuntakna piangsak in ah, a limci mahmah a suah mah bangin Topa sungah i lungdamna, i muhsa tecite zong i satsuah zelzel kei leh khat veivei kizatna om lo thei hi. Tua ahih manin ah tuni takin a khuan a zing pia nuam hing. No tam na lak uh leh ken tom la ding, no tom na lak uh leh ken tam la ding hing. Tua ahih manin ah kua masa pen ding? Jesu min tawh kisam i pah ni. Khut beng na tam mawk ziazia nei guai. Phatna la sa no, khai no hong ding pa ziazia guai. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Amen, amen. Halleluiah. Teci kong pang nop ahih leh tua lockdown sung pan a kei muhkhiatna leh bangci dih ka telkhiat thak maw. Tua tawm khat teci pang nuam ing. Hun beisa bel ci leng zong Pasian bel kiphat mah kibia mah e maw. En ahi hanga utna taktak ci dih a lungsim takpi tawh kibia a bia kibang bia khol lo e. Ina biakinn khong bel kitung ina ahi hang. Tun tua lockdown hong om zawh pen ahih leh bel i ka ngaihsutna zong tampi tak kikhel e maw. Bangci dih a kei le kei in bang ka ngaihsut ciang nidang a pawlkhat pen si khin ta cih khong ah kei le kei a i kingaihsun ina hih pen pawlkhat thak hi ei. Bang a kici nuam phial hi na ahi hang a mi kiang kua ka ngen dih bel kisuang e maw kei. En ahi zongin tun hong ngen hi ngei. Pawlkhat thak hi ei pen nidang a pawlkhat pen nawn lo. Tua ciang ina nidang pen i zong na khat peuhpeuh hi dih leng zong lau ngaihsut den e maw. Lau ngaihsut den ina ahi hang a lau ngaihsut den lunghimawhna nei den e. En ahi hang Lai Siangtho khong sim ina Pasian tungah ka kiap tak cianga Pasian in i bangci dih a kei lungsim a hong suak pen bangci dih a na khat peuhpeuh hih ding ciang lau ngaihsut le lungngiang lung bangci dih a haksa ding cih lam ngaihsutna, tua lam ngaihsutna pen hong beisak ina a hoih theithei bangci dih a maitai tak le hangsan taka maw nuat thei ding cih tua pen Pasian tung pana hong pai ci leng khi, Pasian tung pana hong pai hi na. Ka ci nopna Pasian tawh kizom a mate Pasian tawh hoih taka i kizopna limlim pen bangci mawk suak khol lo ve, i om omna nuam kisa ina. Tua ciang i kei bang kei ka nasemna kei bek hi na ei mi nasem zong ko mi nih khawng bek pha ina. Tua lai ah i cim mahmah hun khawng kinei e maw, cim mahmah hun khawng kinei, lungleng hun khawng kinei in. Ahi hang tua dan hun ciang e kei pen Pasian tawh om khawm kei leng ka lungleng ka tua ci tua ci haksatna tam lua. Pasian mah ngai ngaungau. Tua ciang hih lockdown pana ka theih diak pen teci ka pan nop mahmah pen nidangah i ngaihsutna a kician zong nei mel lo inah, bangci dia ka tuak bangbang a om. Sum nei leng zong ut dan teng lei suk lei to cih bang hi na. A yang tun hi lockdown a kipanin tuate i tup gimna thak maw, gimna thak ci dia tup velvalna, gim velvalna ci maw. Tua dan lungsim khong ong peng om in kha veve ka nute khong tawh kiau ciang. Hi lockdown om lo di vel lauhuai phial mai vel ka ci hun khong zong om e maw. Inah Pasian hoihna tampi tak mu ing. In Pasian zong ka up le ka muanna khang inah ama tung pan zong ka theih le ka phawkkhiat thak maw. Tua lockdown sung pana tam ci taka tam inah. Tua pen kha vei teci pang nuam tak i ngei ci ci na a yang a lah hun ngah thei lo. Ci di hiam, vai tuamtuam tawh kipelin tuni bel a na taka teci pang limlim di cia ong pai ngiat hi na. In ka lungdam, ka lungdam mahmah inah hi tua ong paite zong ong pai lote zong inah tha kong piak nop inah. Hi leitung bel haksatna vive ci leng zong kikhial lo in a yang Pasian tawh om peuh le hang pen leitung a hiang haksatna i tuak hanga bangci dia lungnopna kingah veve maw. Pasian tawh lungnopna kingah veve in tulai santak inah haksatna tuak i lunggim sinkhamna ai kei zong inah i nek le dawn, sum le pai ci haksatna tuamtuam bel tampi tak in kinei ding inah. Tampi takin kinei dingin. Tua pen mi i haksatna bel kibang kim lo ding inah. Ahi zong inah Pasian bangci dia na haksatnate tungah kinga lo dingin Pasian tungah kinga inla a piang khempeuh Pasian tungah bangci dia haksatna na tuak zongin Pasian tungah lungdam ko veve in cih pen a kuamah peuh i tha hong pia nuam ing. I tun haksatna tuak si i bangci dia sum le pai khong haksa damlohna khong nei inah haksatna kituak inah tua pen haksatna i tuak ciangah pawk i kithuak zo, i thuak zawh ngeungau lo haksatna khong om e maw. Kisih bawl ngawm nuam phial zah dongah haksatna i tuak ciang pen Pasian tungah lungdam i koh theih veve ding ci. Pasian tungah lungdam ko ding, Topa hih haksatna nong tuaksak lungdam peuhmah ing. Kei hih sangah a hoih zaw i hong koihsak hi teh, kei a diang a hong ngelsak khin hi teh ci, ci thei a maw. Pasian tungah lungdam i koh theih ding tua haksatna a tuak le i hih a tuamtuam haksatna a tuakte tungah, lungkhamna a tuakte tungah maw, kong tha kong piak nop hi. Tua hi na, tua khit ciang i ei pen Pasian thum kihi na, Pasian thum kihi na, a min bangci dia Pasian tawh na kizom limlim phot unla maw. Pasian tawh hoih taka no, nang le Pasian kikal hoih tak kizop ding pen a masa in ngaihsun masa lecin uh. Tua hileh i na ngaihsut thei lo bangci dia mi hih leitungah zong om ngei kei vak cia, leitung mihing khempeuh zong a ngaihsut ngei lo i thu lamdang pen nang tungah tung limlim ding cih ken tua hong hanthawn nuam ngei, lungdam ei. Khan uh Topa'n thupha piaksak ta hen. Lockdown sung khatvei hong pai inah a gen khak loh khat, laisim khanlawhna zong na ngah dan hi ei. Hi na laibu thum le li hong kawm inah tha ngah mahmah hi. Laisim khangnu, Lai Siangtho i sim mah bangin, mate lai i sim photphot lehang tua inah lampi man lak ding. Khaino teci hong panna hang inah a zanga mimal khat kim Topa'n thupha piaksak ta hen. Amah pen a pawlpi in gen leng RC pawlpi hi ei. Tuni takin ah lai pana ngaite zong Jesu singlamteh ah minam om lo, pawlpi om lo. Amen. A um khempeuh, a deih khempeuhte a dingin ah i Topa hoih hi. Lockdown hangin ah na pawlpi khawng in ah Topa hoihna na muh ding hong khak tantan nawn kei ta hen. I minam khawng in ah Topa hoihna i muh ding hong khak tantan kei ta hen. Jesu bek liansak tiuteu ding hang a, i mainawt ding hi hang. Amen. Lockdown i cih pen i muh ngei lo, i tuah ngei lo thu khat i mawk ahih manin ah deihtak kisa in ah a hoih lo i sak khat pen paihkhiat mengmeng, nusiat mengmeng hun hi ta hi. Halleluiah. Pasian mite in pen hih lockdown sung inah hoih lo i sak khat pen nusia suk ding. Mangpa paih. Paul inah a khut tunga gul pen singkhia inah, sing leuleu inah meikhuk sungah khultum mawk ahi ve. A mute in bel hih pa a khut hong bawk ding inah sikha ding hi ci mawk uh hi. Ahi zong Pasian in a ompih mawk ahih man inah si peuhmah lo inah gul a kivelhna khut tung pan inah mite lu tungah a khut a ngak tak ciang damna piangsak mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mite muhna le Topa muhna kibang ngei lo hi. Mite muhna gul in vial ahih takteh hih pa bel mi that hi ei, den tak ciang khut khong bawk gawp ding si ding hi ci uh hi. Pasian muhna pan hih gul i velh pen mite damna dingin kizang thei hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. I Topa inah pawlpi deidan lo hi, minam deidan lo hi, mun le ngam deidan lo hi. Nang le kei i zonna munmun pan, i dangtakna munmun pan a zongte a dingin a ompihna om hi. A nihna kua hi ding? Pai uh le khat. Palem, khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Halleluiah. Pasian inah damna hong pia mate, hih lai mun pan inah teci pang thei ding mate, lungdam ko thei ding inah hun pha hong pia mate, tua Topa tungah lungdam ing. Inah lungdam kohna mate, in zani in thu ka ngetna sung pan ka ngah khat mate. Khat veivei lungkiat i thanem hun tak ciang inah Pasian inah a thakin mate, inah kong ompihna nang a ding kicing hi mate, inah lamet bei lungkiat thanem hun ciang, belh le muan ding om loh ciang, i thanem hun tak ciang inah, i lungkiat hun laitak, khat veivei i pumpi khawng a dam loh tak ciang inah kithanem thei hi. A ing Pasian in bang ci hiam cih leh, kong ompihna in nang a ding kicing khin hi ci mate. Tua inah i maban i masuan ding khempeuh, i vision khempeuh, i tungah bangmah om lo mate. Inah i sum i pai ding khat zong om lo, i pilna i siamna khat zong om lo. A ing Topa in bang ci hiam cih leh, nang kong ompihna kicing khin hi ci hi ei. Tua ahih manin tua la khat mate, inah lamet bei lungkiat thanem hun ciang cih tua zani ka lungsim a om suak mah man inah tua tawh Pasian min phatna nei khawm nuam ing inah, music tum teng pai dih vo inah, lemkhol lo inah sak ngawp lel ni ei. Thu in la hi ci mate, la in thu hi. Inah kam gen mah tawh kibang hi ei. Lamet bei lungkiat thanem hun ciang, muan le suan ding a om lo ciang, nangma khe phungah kong zuan, ka lungsim teng kong sungkhia. Lungsim tamkham in kong thumna aw, ka kahna aw nong za hi. Na itna khut tawh kei nong phongto hi. Kei tungah hoih Pasian nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih hi. Ka khitui nong nulsak na anglim sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong uppa, kei hong itpa nang na hi. Lamet bei lungkiat thanem hun ciang, muan le suan ding a om lo ciang, nangma khe phungah kong zuan. kammal tum thupha pia hen. Palem Topa'n thupha pia hen aw. Lamet bel bei thei hi, sanggam u le naute. Lockdown sung ka tuah ngei het loh ze-etna kei zong tuak kha hi. Tua bangah ka heh ding zong thei ngei khol lo hi. Ahi zong ka mangngilh loh khat om a, ka Pasian bel, kei bel ka muanhuai luang, ka Pasian muanhuai hi. Halleluiah. Hong gualzawhpih veve in ah, tu-in ah maitai tak le lawp takin hih lai munah hong dinpih veve hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Na thanem un, na zawngkhal un, na lamet khempeuh a bei hun om kha ding hi, sanggam u le naute. Topa hoihna, Topa aw khum mahmah tua haksatna, huihpi nungte laizangah Elisha hopih Topa aw pen aw nem no khat tawh Topa'n hopih lel ve aw, Topa minthanna ngah ta hen. Topa aw nem no pen tua huihpi a nung zih, lungkhamna huihpite, tuihual kilokpite sangin ah Topa kamkhum aw nem i zak tak ciang, tua i thuakna haksatnate bangmah na hi het nawn lo. Topa'n hong mawk thuaksak lo. Hun khat tak ciang tua bang tektek ah hong thuak to ding mi pawlkhat om ahih tak cianga, Topa'n tuate tha pia thei dinga, halleluiah, na haksatna thuakna Topa'n hong khawnsak lo ding hi. Lockdown sungah i tuahkhak thu kibang vet lo ding. Ahi zongin ah na mai-ah Topa'n a hoihna tawh, a ze-etna, sinna a san semsem leh ngah ngei nai loh thupha tam semsem hi. Halleluiah. Lockdown sung ka ngah ngei nai loh, ka san ngei nai loh thupha, tuah ngei nai loh ze-etna, tuah ngei nai loh sinna bek hi lo, tuah ngei nai loh thupha in hong zui pah lian hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lamdang ka sa mahmah hi. Tua hi Topa khat vei khutbetna pia ziazia ni ei guai. Halleluiah. Tua bang Topa a biate i hi hi. Na nuntakna khum zaw ding. A nunung lenggahzu pen hong khum zaw ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kua om lai a lawmte, tuni a khatveina ahih manin ah i an pal hi. Halleluiah. Siamah Zazam khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai. A masa in lungdam ing ei maw, Pasian tungah cidam tak le maitai takin ah ei teng kimusak, phone bang hi leh a ki-restart ci se ni. Ki-restart mate, lasap mahmah, nosuah mahmah, tua Topa tungah lungdamna ko ing. Ina tuni tak Lai Siangtho ka thangah mahmahna mun khat hong sim ning ei la, Job a lian 14 a neu 7 pan 9 maw. A kiphuk khinsa singkung nangawnin lametna nei buang a, a bul sel kikin nungta kik thei hi. Lei sungah a zungte teek a, a bul sum a si zongin guahtui ngahin singkung no bangin hong sel kik hi. Hih kammal pen a tawntunga Pasian in ah mate, ka thanem hun sim ahi zongin ah, lamet ka bei hun ciang mate, dan a paliam lasak bangin ah, Pasian in a thak a hih tawh hong hopih detna kammal in ah, ka nuntakna tha ngah mahmah ing maw. In ah, i nuntakna sungah i dan a i lawmte gen dan a tampi tak sinna i ummawh loh hun laitak zong i thei mate, i kigin loh hun laitak a tampi tak sinna maw, ze-etna maw tampi kituak thei. Ahi zongin ah eite pen Pasian nei, Pasian tawh a kopte hi manin ah mate, a banga lungkia paisuak lo a maw, nungtolh paisuak lo a, Pasian mah tawh i kalsuan a, Pasian mah i mitsuan a leh mate, a tawntunga hih singkung no bangin ah sel kik a nungta kik thei dingte hi hang cih ka thangahna hong hawmsawn ing ei, lungdam ei. Siamah Zazam Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A kiphuk tansa singkung nangawn sel kik thei hi. A puk ciang bek hi hang, kitan nai lo hi hang. Halleluiah. Khat veivei kipuksuk thei a, kitan liang nai lo hi hang. Mite muhna a tamzan dikdek in ah om nai sam lo hi hang. Leitungah mi tampi tak, mihingte in zong man neisa nawn lo. A lawmluite a muh tak ciangin ah zong lawm dingah zong deih nawn lo. Kimuhmawh bawl mi tampi takte nangawn Topa Kha Siangtho tawh kimuh in, Jesu sungah lametna hong neih tak uh ciangin ah a nuntakna uh manpha thei lai in ah, nung nipi khat a i teci pan ahi New York khuapi sunga damiah minthang penpen pa ama hun lai-in Topa nuntakna limcisakin, a nu le a pa tawh a kum 9 phak a a kikhen khin pen, a nu in ah nang Satan taite hong deih nawn keng, ka muhna om nawn ken ci-in ah a hawlkhiat pa pen hong piangthak in ah Topa tawh hong kimuh tak ciang, a nu kiangah hong awh kik in, a nu in Topa mu in, a pa in zong Topa mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, i Topa pen hong guallelhpih ding Pasian hi lo a, a tawp dong hong zawhpih ding pa hi. I khayi, i khualzinna pen a lamlai-ah i om laitak bek hi a, khatvei le sukpai in, khatvei le tokah in, khatvei le kensia tuak zel in, khatvei le lingkawm suang lakah om kha zel in ah, Topa aw, bang ci ci-in a phi thei loin i om laitak nangawn in, bang hang ka nuntakna na maipha zongzong napi-in hih bang ken tuak ci-in ah question tampi tak i neih laitak nangawn in zong i Topa in nang le kei a dingin geelna hoih khat hong neihsak a, nang geel danin tangtung lo, na geelna bang thupi mahmah lai sungah at kei, tangtung takpi dingah zong upcih taka um, tangtung lo. Ahi zong Topa in nang geelna sang hoih zaw thamtham khat hong geelsak lai, hong koihsak lai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kua om lai hia le guai? Tuni tak i an pal hi. Kha guk, kha nga khit tak ciangin ah biakpiakna i piakkhop theih masa pen hi in ah, tuni tak khahsuah nuam keng, Topa mai-ah hih teci pang nuam ing ci-in ah na lungsim sungah na kisik kha dei maw? Kisiksan ciah lo ding hi teh. Na pan ding om leng hong pai lai in. Jesu min tawh hong sam hing. Hong ding lai uh. Hih hun manpha khahsuah lo ding hi hang. Teci na pan ding ngaihsun in. Topa hoihna na mu om hiam ngaihsun in. Topa hong mawk piak hi lo hi. Mihingte nangawn khatvei thupha i kibawl khak pen, lungdam hong kikoh kik pen nuam mahmah hi hang. Leitung mite hong lakkhiatsak theih loh, leitung mite hong huh theih loh, leitung mite hong dawn theih loh vangik hong dawnpa tungah teci i pan pen i Pasian bangzah tak lungdam ding hiam? Om lai hia guai? Om lai hia? Mungno, Mungno khuapena tawh muak ziahziah ni ei. Mungno hong pai uh. Halleluiah. Siapa ni tak pan na kisik ding teh cih ciang na kei hong sawl lian tawh kibang na Topa hoihna kam khat kam nih tua pulak nuam ing. Lockdown hi leh bel, i theihsa mah bang na lockdown hi leh kei bang khat, kha nih le kal nih siset maw na sem lo in ah, July kha ni kuan, July kha ni 28 na bawtte nong sam kik na lockdown sung bang hi leh, mi bel bang ci ding thei lo, eng kei bang mang le gen thei kisa lo lele maw, Pasian hehpihna tawh kizo mahmah in ah, nat le sat zong om lo in ah, inn sungah kiom cip hi lel in ah, kim le paam en le hang nat sia na a tuamtuamten hong sulzuih ta mah leh tuate pan Pasian hong kem in ah, kha nga, kha nga kim ciang in ah biakinn kikhop lian taktak ah a masa pen tua hong puak i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Lockdown sungah Topa hoihna tampi tak zong mu in, gen ding hi leng, at ding hi leng zong lai in ah a cit zawh loh, ka min zong a cit zawh loh hi in ah, ka gen nop bulpi in ah, kei pen piangthak, a piangthak pawl hi in ah maw, a hiang in ah tua lockdown sungah ka pianthak a kipan Lai Siangtho pen, bang a le, a pat pan Piancil pan Mangmuhna ciang pen khatvei zong zo nai lo hi in ah, a hiang ka zawh nai lo Lai Siangtho ka sim ciang a, pat le pat zel, lai pat zel, nung pat zel cih dan in maw, tua hang tua sim kawikawi in ah, a hiang tua lockdown sungah siapa hong makaihna, sia dang ta hong makaihna tawh, lockdown sung Lai Siangtho Piancil pan ah Mangmuhna ciang pen tua pen ka zawh pen kei a ding in ah lockdown sungah ka ngualzawhna lianpi hi cih tua, tua Pasian hong piak thupha lakah ka ngualzawhna pi pen hi cih tua kei thangahna le ka ciaptehna khat hi. Tua ciang in ah zong gup ngah pen mang kitan thei lo hi mah. A hiang tua lockdown sungah gup ngah kitan thei lo hi phial le zong i upna pen, i zuih lampi pen, mi a ding pen bang, amau bang lam a la ding thei lo maw, kei a ding pen i zuih lampi pen khat veivei tak ciang in ah mihing cih le sa tawh kinungta lai hi in ah, i zuih lampi pen paisan kha zel maw, in ah lampial kha zel hi in ah. Hi ta se mah le tua pipi in ah Pasian tua lam ka pial sung amah pianthak khit a pen nungtolh pen na ka sakpi pen maw, pianthak khit ciang in ah. Hi ta mah le tua pipi in ah Pasian in ah Jesu bek lampi ahihna pen hong lak pen tua dong phongto kik zel in ka nuntakna teng thak suaksak kik zel tua. A man Jesu ka zuih pen hampha kisa mahmah ing. Hih bang inah upna a kip theih nading inah kikhopte kihong lo ta se mah le online pan inah i siate na hong makaih in i zungthuk a kip theih nading inah ama kammalte mah tawh tuni ciang dong inah online pan inah hong ihnate zong kei a ding inah ka nuntakna a puk thei, a pial thei. Kidim ding hi ta se mah leng hihte pan inah online pan inah ama hoihnate, i siate, i makaite ahi zong inah, worship te ahi zong inah, hihte pan in zong tampi tak ka nuntakna kei le kei kiphung to inah tuni ciang dong inah a dingkhia bangci ding a, ahi zo, ahi zo khia maw, note mai ahi zo khia ka hi bek a. Kei i hoihna, kei i siamna tawh kalsuan kha leng pial kha zel. Ahi hang inah a man Pasian, Jesu bek lampi bek ahihna Pasian tuni ciang dong ka nuntakna sungah hong kai i bek Pasian minthanna kei pa om an tang tawh tung ta hen. Lungdam e. Na sia lua ci Mung No, Topan thupha hong pia hen o. I om lai hia guai? Ding lai vo, i om hia? Topa mai-ah a hoihna i pulak ding. A hoihna i muhsate pulak lehang, i muh nai loh hon khat Topan tua na muh sangin ah a nasia zaw thamtham, a khum zaw thamtham lai i mai-ah Topan koihsak lai hi. Om lai hia? Siam Lian pai, khutbet, khutbet na tawh mawk ziahziah. Mawk. Masa in ah Topa tungah lungdam ko ing ei. In ah i thungetnate Pasian dawng mate, den a siapa gen dan in ah, i hunte suakta takin ah kihong thei ahihna i sam loh hangin ah biakinn zuan thei ta ahih manin nakpi takin ah lungdam ing. Lockdown ahi a kipat ci nei, March kha 18 ni a kipan kei zong a nasep a khawl kha pawl. Saibel kikhak lo ahi hang tathite in lah hong sam kik lo. In ah tua pan ah a khawl, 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 khawl in ah nung kha dong a khawl. In ah ahi hangin ah Pasian in tua sungah, hih i online tawh i service te ah hong kihel theisak mate. In ah hih theih tawp in ah Pasian adingin mapang kha ka hih man tua zong, lockdown sungah ka angtangna pen khat hi. Tua tak ciangin ah, hih ka nasep lockdown khit zawh kei bang thu ngen in ah, hih tun la nasep kipan kik nuam, nasep kipan leng la, ei deihdan khasum i ngah nop a le lah biakinn tawh kipelh ding pen tamzaw ci ni maw, i hun i piak ding biakinn a haksa. Ahi a tua ding la ut lo, ahi la nasep lo la phamawh pian cih dan khat a om liailuai cia thu ngen in ah Pasian in ah zong ka hun ding mate, ka thum ka ngetna teng dawng in ah, Nipi ni off day hong pia, tua ciangin ah a hunte zong kei deihdan nasep hoih hong pia in ah, bek tham lo pu hoih tawh hong kituaksak in naseppih lom le gualte tawh zong maw, hong kilemsak in ah Pasian hoihna hong musak in, ka sep zawh bang kal nih val, khalang val deuh khawng hi pan, tu kha bul ci ni maw. Hi na, hi napi in ah ka pu in bang thu, Pasian in ah ka thum ka ngetna teng dawng in ka pu bang in ah letsong khawng pia pah in ah setbeng khawng leisak e. In ah tuate khawng zong Pasian in ah, ama hoihna, den a siapa gen dan in ah mate, ei i gelna sangin ah Pasian a hoih zaw, a kan zaw a hong gelsak den ahihnate lettui in ah hong musak ahih manin Topa tung lungdam ing. Lockdown sungah nek ding tak ding, ahi zong zat ding sum le pai kitasam om kawmkal ah ko bang nasem om vet lo hi mah ta se le ung in ah, inn sapte a kipan nek le dawn ding a kipan in ah koi pan hong paipai hiam cih zong kithei lo, ahi zongin Pasian in ah a tangtang den hong sik in ah leiba teng neisak lo ahih manin Topa tungah lungdam ko ing cih, mai nipite ah zong hih sang a tamzaw pai in ah Topa min phat khawm ziahziah ni cih kizawn a ngei. Topa tung lungdam ei. Na sia lua Siam Lian. Na pan lo khak ding la huai luai. Topa mai-ah i din hamtang pen teci panna hi. I om lai hia? Na om lai uh leng gen un aw. Suakta takin ah tuni tak tua mah dingin ah, na min mahmah i ngei. Siam Lian in teci pan thupi na sa uh hia? I neknek antangte ko in ah bang tun ip nih om lai in ah vui kei. Ka lawmnu'n tuni hong gen, March kha a kipan antang i lei loh tuni dong mate hong ci. Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Ute naute, na i sepsep laitakin zong khat veve antang khong i kitasap hun om. Na semte het lo napi hangin ah i Topa'n hong vak hi lo hiam? Halleluiah. I pawlpi bup in ah, i minam bup in ah Topa in hong vak in ah gilkial a si Malaysia Zomite za lo hi hang, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Nasemte in zong an ne, nasem lote in zong an ne in ah i vekpi in ah Topa in hong vak mawk hi. Innsap, meisap, tuisapte zong pia zo lo a, hawlkhiatna tuak a thongkia cih za sam lo hi hang. I vekpi in ah a pia zo lo a omte zong, boss te in maisak ahih kei leh Pasian boss te tungtawnin maisak ahih kei leh NGO te tungtawn ah piasak in ah Topa in lam tampi tak nei ahih manin ah hong vak dan ding, hong piaksak dan ding i vekpi in ah a kibang in ah Topa in hong koih hi. Tua Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. I biakinn zong 300 hi in ah 4,300 ta khat a kipia hi. Sanggam u le naute, biakinn a sumpi kikhia thei lo in ah kikhawm thei lo hi hang. Ahi zong kha nga sung sinsen 4,300 ta a meisap tuisapte pia nai lo. Hong sik Pasian, Jehovah Jireh Pasian pen pahtawi tak ka sa hi. Halleluiah. Jehovah Jireh Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Ka vei khut beng ziahziah in tua Topa pahtawi khawm nai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Innkuan teng sikin, innsap, meisap, tuisap teng sikin ah i nek ding tak ding an lim tata bang hong pia lai. I lei ngei loh loh khawng zong Topa in hong vakin tuni i kikhop pat theihna ahih manin ah i panpansa ahi zongin ah Topa hong piaksa thuphate pen sim zawh loh ding, dena mungno cih mah bangin ah lai-a ciapteh zawh loh ding thupha. Dena Pa Lem in ah inn tungah zumkhan ah hong gen ahi ve. Sanglamte an bangci dan e, ci-in ah gudawng khat neih man ah i gen leh, ko a nangawn bei zo lo, sang in ah kihuanhuan ci mawk ahi ve. Halleluiah. A tate innkuan Topa in thupha hong piaksak ta hen. Sang naupangte bangin ah Pa Lemte antang nene bei zo lo hi mawk ahi ve. Hi, i Topa hong sikna hihte khempeuh koi lam koi lam tawh nang pai ahi zongin ah i source taktak pen Topa kiang pan hi. Halleluiah. Topa in tagah meigong khat zong zang thei a, nang le kei a dingin va-ak zong zang thei a, Lai Siangtho sung i muh mah bangin thu-um lote zong zang thei. Nungin pumsian tawh mate lawm i pai in ka ziangah Topa hoihna tampi mu ka hi ve uh. Pastor Morrison kiang ka pai uh leh inn hoih lua mahmah that nih, that nih i cihte mate, eite that nih cihte suak ve maw? Hi in ah longchin, pitekte kem in ah, numei note kem in ah, tagahte. Hih inn kua hiam pastor pau ka cih uh leh a lut pheina bang pen security khong om sitset a hoih lua mahmah hi in. Sente khat in ah hong kawm in ah, aman hong la vet kei, Christian hi kei ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciang a inn nungah inn mun gol khat, inn khat khawng ta ding khat om in ah, hih zong ka inn mun hi. Koici bangah hih inn mun ngah thei na hiam ka cih uh leh, Sente khat man Christian hi lo hi ci. Hih inn mun pen hong pia kingkeng mawk hi, a khawn pek khat zong la lo, a khawn hong pia in ah, zan lam tak ciangin ah inn na lam nop leh lam in hong ci ci. Bangzah pia na hiam ka cih leh, million 1 ci mawk ahi ve. Teng 10 mate Malaysia sum in. Tagah kemkem, Lai Siangtho sung mizawngte tungah pia mite in keima tungah hong piak ahih man kimtakin ka loh kik ding hi. Kei pen cimawh meigong tagah daipamte pa ka hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tuate a phawk mite pen Topa in a piak nopna ka leh, thu-um mi khat zong zang thei, thu-um lo mi khat zong zang thei, a kua peuh zang thei. I Topa Pasian pen tua lockdown sung hong sik dan lamdang mahmah hi. Muh ngeina loh, san ngeina loh thupha khong koi lam pan hong pai ding hiam ci ko siate bang. Siate in zong amau um innkuan ciat a sang om ding, om tek ding. Ko innkuan bang lamdang sa mahmah. Aw, hih lockdown nidangin hih bang thupha i san ngei lohpi ci-in ah kei bang lamdang sa mahmah hi. I Topa in na a sep nopna ka leh khuahunte tawh dena i lasak mah banga, deng a niang nun hong makaih in ah, nang kong um uh hi, kong um uh hi mate. Khuahunte tawh kisai lo in ah, thupiangte tawh kisai lo in, a sep nop nak leh Topa in amah tawh a pianglahna khat beek om lo a, a sep theih loh khat zong om lo a, a piang thei lo nate a pian theih loh laitak in bang ci ta, a piangsak thei bang ci, ka Pasian a cite hi hang. Amen. Tua ahih manin i pawlpi bup a dingin ka muh ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha ci-in ah i ot ot Topa mai i pulaklakte na kam gah na ne ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na kam pan na pulakkhiat gah na ne ding hi cih i Topa in i pulakkhiatkhiatte pen hong nesak in ah, i muh ngei nai loh, i san ngei nai loh thupha tampi tak i minam sungah, i pawlpi sungah hong sangsak hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I biakinn sap bang hileh mun nih pan hong tung ta hi ve. A masa pen in ah a lang bang hong maisak in ah inn nei pan ah, a nihna ah Khristiante zangin ah, biakna kipawlkhopna khat zangin ah, tua tu laitak a maw, kha thum i thungetna, Topa hong dawnna, lungdam koh nading saziante i koihsuk zelna munah post khia zel hi hang. Tua lai mun na en lecin Topa in kha thum sung hong si hi mawk. Ci le sa tawh ngaihsun lehang Topa angvan tak dingin a maipha i zonna khawng ngaihsun leng cing lo dua hi. Sia Pau Khan gen thei zel in ah, Topa maipha na zon laitak bel na khuk zong khamsak kha mah ni teh. Topa maipha na zon laitak zong val lua, gimhuai lua ta zong ci kha ni teh. Ahi zong cimtak kei in a thupha na at tak ciang, a thuphate na ngah tak ciang hawmthawh ngaungau ding hi teh ci. Ute naute, Topa maipha i zonna cingtak kei ta leh i ngahsa thuphate tuat kik lehang, teci pan ding, tuni tak bang teci pang nuam teng hong pai ngeingai ding, teci pang ziahziah ding ci-in ah ken ka na ap ap hi a, ahi zongin ah tuni-in ah Topa in hong puak veve ahih man kiging khol lopi in ah, kiging khol lo mah in ah Topa in i sungah hong piaksa khat mah, hong suah laitak mah i pulak khiat zong nakpi takin manpha hi. Amen. Tuni tak a teci pangte zongin ah, a pang kha nai lote zong Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I nuntakna teci pan ding nei ciat dingin kong lamen hi. A phi ka theih loh laitakin ken ka phi sin dan teci themcik khat kong pang nuam hi. I gel dan ahih kei leh i lamet dan in hong piang het lo. I pawlpi bang le i thubulphuhte tawh ngaihsun leng breakthrough hi in ah, kituak het lo. Gah le dan nuih sansan ding dan ve, leitung mit tawh en leng breakthrough. Cia nuihnuih ding lo gal om lo. Tukum breakthrough mate na sia sam uh ci. Sia Mang Tawng dan le na sia lua ci ci ding. A lehlam a maw tawh. Ahi zong a na sia lua takpi a Topa'n breakthrough piangsak cih pen ken tukum pen breakthrough taktak hi ka ci, Topa'n thana ngah ta hen. Kha nga sung tak na sem het lo khawng Topa'n hong pumvak in ah, Topa'n hoihna hong musak in ah hong nawkpih, tua tungkan a breakthrough om lo ding hi ka ci, Topa'n thana ngah ta hen. I pian i khan a kipan i tuah ngei nai loh tuak hi hang. Ei khang ciangciang ah i mai-a ten teci tuah tawh kibang a pan ding uh om nai lo kha ding hi. I tuah cil hi in ah, Topa'n i tuah ngei vet loh thu hong tuaksak in, hong bingphusak in ah, a hiang tun survive hi hang Topa min tawh. Halleluiah. Tuna tuni tak mahmah zong kikhawm thei ta. A taktak a bel tuni tak sei dei kei a, Topa maipha zong a, Topa phat cih tak a phat, i phat ding zan hi mawk hi. Topa min thana ngah ta hen. Topa tawh lungdam koh taksa mahmah ka hi ve ken. Tuni tak bang pen lungdam ko a, halleluiah, Topa lungdam luang i cih ni ding hi mawk ahih manin ah, tua mah zong khatvei dingto in ah Topa tawh lungdam ko khawm dih ni. Halleluiah. I lungdamna zahzah in khatvei music-te zong a mai-ang pai phei un la, damdam in ah paito khawm ni in maw. I musician-te zong lungdam ko ni, worship team-te. Tua sungin ah citaktakin ah biakinn ah lau ta leuh, ling ta leuh, pai tantan i media-te thupi sa mahmah hi. Thupi mahmah. Ko siate khawng nangawn sang hun tam bei zaw ding uh ahi ve. Amau kilaih ding la khat veve hi thei lo. Pai tantan in ah i hih theih tantan tawh Topa adingin ah mapangin i biakinn ah a lai bek panin ah khumsa khong lawn ziau cih pen hi thei kei deuh vaw. Topa munah i Topa hoih lua mahmah ahih teh bang bai zong pai limlim, ding limlim in hih lai mun panin ah siamin siam kei taleng, cingin cing kei taleng, hih lai mun pan i hih theih zah tawp, Topa hih zah hi ka hih theih tawp uh ci-in ah worship-te ding hamtang in ah thugen dingte hih teng mah pan gen ni cih Topa'n i kipat cil hong suaksak lua mahmah ahih manin, bek tham lo thungente in ah zong tatsat lo in ah thungen in ah thupi hi. Ute naute, tuni khatvei lungdam ko khawm ding hi hang. Innkuan sungah Topa hoihnate, i pawlpi sungah, i minam sungah Topa hong cin kepnate khatvei vekpi in ah lungdam ko khawm ziahziah in, Topa min phat khawm ziahziah in. Music-te in zong music-te tawh na kam tuampa uh zuahkhia un la, Topa tawh na lungdamna zuahkhia in la, Topa kei nong damsak, kei nong hatsak, pawlpi nong kem a, innkuan nong kem a, minam nong kem a, oh, kote a tungtu cip kisak lo, lei-ah hong nusia cip lo, lamet hong beisak cip lo Topa, oh, na itna angsuang pom cipcin. Oh, halleluiah, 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 Topa. Nang na pahtawi tak hi, Topa, nang na up tak hi. Pa Pasian aw, nang na hoih lua hi Topa. Tuni tan khatvei na min siangtho kong pahtawi uh hi. Halleluiah, halleluiah. Pasian sia lai in, na lungna awte khahkhia in, Topa letna pahtawi in. Oh, halleluiah, Topa hong vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Pa Pasian, a neu pente nong phawk a, oh, a cing lo pente nong phawk a Topa, nangmah maipha zonna a cing lo penpente Topa, Zomite Topa nangmah mai a citak zo lo pente hi mah ta leh ung, Pa Pasian, lockdown sungin ah COVID-19 sungah Topa, kote nong khahkhia thupha tampi tak nong pia hi. Nong vak hi Topa, halleluiah. Bangci bangin lungdam ko ding Topa, bangci bangin Topa na tua lungdam kote in ko ding. Oh, halleluiah, halleluiah Topa. Nuam mahmah ung Topa, nuam mahmah ung Topa, nuam mahmah ung Topa, lungdam ung Topa. Oh, na maipha nong musak hi. Na maipha kote lamah nong ngat hi Topa. Cingtak lo na tate Topa aw, nong vak hi. Nek ding tak ding sil dingte nong pia hi. Oh, sum le paite Topa, zat ding sum le pai nong pia hi. Pa Pasian, nong nusia kei hi. Zomite nong nusia kei hi Topa. Oh, na mite nong nusia kei hi Topa. Na tate nong nusia kei hi. Nong nusia kei hi Topa. Oh, nong nusia kei hi Topa. Halleluiah, amen. Pahtawina, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Topa aw, nangmah kong phatphat ding uh hi. Nangmah tawh lungdamna kong koko ding uh hi Topa. Halleluiah. Pa aw, na mai-ah cinna nei lo, takna nei lote, Pa, ka hoihna pen nangawn uh Topa, na maipha mu dingin cinna nei lo. Na Tapa Jesu tawh Topa, kote kilawm lopi mah in Topa, nong piak khop Topa thuphate, lei thuphate hang nuam ung Topa. Ka haksat penpen hun laitak uh nusia lo Topa. Oh, nangmah hong bel mite limtak hong kemcing Topa. Halleluiah Topa, Kawlgam a om ka mipihte uh Topa, Zomite Topa hong cing lungdam ung Topa. Malaysia kumpite hangin lungdam ung Topa. Oh, Zomi Kawlgam panin ah Topa mihaute lainatna tawh Malaysia leitang a dingin huhna panpihna hong khakte hang lungdam ung Topa Pasian. USA a om Topa, Sia Mungpite pawlpi ahi zongin ah Topa Pasian, oh, ZIUS te ahi zongin ah Zomite a dingin Topa na zat mite hang lungdam ung Topa Pasian. Gam tuamtuam pan Topa itna, veina, lainatna tawh na tate a dingin Topa nek ding, tak ding, silh ding, ten ding, inn sap ding, mei sap ding, tui sap ding, naupaite in zong Topa nau nei thei ta, tampi tak bei ta hi Topa, nangmah nong sik hi. Halleluiah Topa Pasian, lungdam ung. Na tate a ding lam tampi tak na nei hi. Oh, na vantungte nong hong hi Topa. Oh, you open the door. Oh, you open the door of heaven. Halleluiah, halleluiah Topa, nuam ung. A biaktak Topa, a phattak Topa, a pahtawitak Topa. Halleluiah, tua lungdamna kong ko hi Topa. Ukzawhna, minthanna, vangliatna, minthanna khempeuh tang ta in Topa. Nangmah kong biak khak man Topa lungdam ung. Halleluiah Topa Pasian, musician te hang lungdam ung Topa. Media te hang lungdam ung Topa. Lausa mah in Topa, lingkawm mah in Topa, lau pipi mah in Topa, nang a dingah kipiakhia khangnote hangin Topa nuam mahmah ung. Sia siamahte, upa makaite hangin Topa lungdam ung Topa. Oh, thungetna tawh Topa, sunin zanin Topa, zingsang lam nai 1 nai 2 nangawnin Topa, oh, pusuak khiankhianin Topa, velh ding suan ding ka neih loh laitakun Topa, nangma lam hong ngai in Topa, nangma maipha hong zongin Topa. Oh, a kuankhia Topa, nupite papite, pawlpi mimal khat kimte hangin Topa lungdam mahmah ung. Halleluiah Topa Pasian, Malaysia gama omte, oh, mun tuamtuam pan thu ngetsak Topa, USA leitang pan Topa, ka theih loh Topa, ka mipih ka sapihte uh, thu um mite in kote a ding thu ngetsak in Topa. Kawlgamah ka nu ka pate uh Topa, ka u ka nau ka sanggamte un, ka khuapih tuipihte un, ka pawlpi ciatciatte un Topa kote thu ngetsak a, oh, na mi siangthote thungetna hong za Topa, tuni takin Topa na tawh lungdam ung Topa. Halleluiah, halleluiah, amen. Pa Pasian, na tungah lungdam ung Topa. Nang na hoih hi Topa, kote a ding na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka ka tawh lungdam la san kong phat ding, khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Na hoih hi. Biakpiak sa khawm ziahziah ni ei, lungdam ko nan. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammalte zong cin zo kei. Ka ka tawh lungdam la san kong phat ding. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Zingsang nitak khuavak pha. Zingsang nitak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Nisim nong musak nong zangsak. Ute naute khutte lamto in Topa tawh lungdam ko khawm ni. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nong itna. Oh, mitmuh thupha hang bek hi. Na hoihna kiciang tan thei lo. Tan thei hi. Man piak zawh loh tampi om lai hi. Amen. Lai hi. Phat khawm ni. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo, ka kammal ten cin zo kei. Halleluiah, amen. Lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia. Nong pia hi. Haksatna ka thuah hun ciang. Na itna kiam lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding. Ka pawlpi uh nong phawk ding Topa. Ka minam uh nong phawk ding Topa. Kote bang lel kei uh hiam? Kumpi lian pen pan kei nong itna. Oh, mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciang tan thei lo. Pahtawi kawm ni ei. Man piak zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kammal, oh. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih a tawntungin, tungin nang kei tung na. Na hoih hi Topa, khatvei lai pahtawi kawm lai ni. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammal ten. Halleluiah, amen. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Halleluiah. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntungin nang kote tuah na hoih hi. Na hoih hi, khatvei lai. Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten sungcin zo kei. Ka ka tawh lungdam la sa kong phat ding, khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntung in nang tungna. Na hoih hi khatvei lai lungsim tawh pan. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei. Ka ka tawh lungdam la san kong phat ding, khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei, a tawntung in nang kei tung na hoih hi. Sanggam u le naute, i Topa lockdown sungin a mimal khat kim hong hopih kim dingin ka lamen hi. I Topa hoihna i lei tawh i kam tawh genkhin zo ngei lo ding hang a, i aw neih zah khempeuh sit loin i hotkhiat hangin i Topa hoihna phatkhin zo ngei lo ding hi hang. I khitui neih khempeuh lungdamna khitui in luangkhia le zong i Topa hehpihna phattakna, i Topa hoihna i khitui ten cin nai dek lo ding hi. Sanggam u le naute, i cin man hi lo, i hoih man hi lo, Topa ka hihna uh nong en kei hi. Nang ate ka hihna uh hangin Topa aw, nangma ta ka hihna hangin a kilawm lopi mah Topa kilawmna nong tangsak. Halleluiah. Na hoih hi Topa, kote tung na hi. Lockdown sungin na haksat thuakna hangin na kha kun kha hiam? A phi ngah nai loin, teci pan ding om nai loin, na mai bing bekbak na sa kha hiam? Nungzuite tuipi tungah, tuipi tuihualin huihpite na nawk laitakin, zingsang lam nai 3, nai 4, nai 5 kim hi-in zing bekbak a, a cih nading uh thei lo a, amau le amau a mailam uh pi khat nangawn mu thei lo hileh kilawm hi. Sanggam aw, tuni-in hih lockdown hangin na mainawt thei lo, na nungkin thei lo, Kawlgam ah la ciah thei lo, na sep lah senpi lo, na ngaihsut bangin khat zong pai lo na sa kha hiam? Na mailam ding mite na mailam ding uh gelin a gen tak ciang, nang na mailam pi khat zong mu thei lo kha in, nungzuite bangin zing bikbekin a om kha hiam? Lai Siangtho sungah zingsang lam nai 5, nai 6 kim in ah nungzuite kiangah Jesu hong pai hi ci Topa minthanna ngah ta hen. A zin pen hun laitakin, aw, ahi bekbak lai hun laitakin, a mailam uh letmat khat zong kimu thei loin a om laitakin, Jesu nungzuite kiang lam zuanin hong pai hi, sanggam aw. Zan hun lungkham hun, khuazin hun om kha mah inteh. Zingsang khuavak le nuamna thak Topa na mai hong koihsak lam mangngilh ngei kenla, Topa muang tawntung inla amah ngak in. Isaiah Lai Siangtho sungah, Isaiah lian 40, neu 31na sungah, ahi hangin Topa muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi, ci hi. Amen. Topa muang mite a tha a dim kik ding a cihte pen a tha uh kiam dikdek ngei hileh kilawm hi. Khat zong dintoh zawh nading nei nawn lo, phat nading nei nawn lo, ot zawh nading tha om lo, lamet ding khat zong om nawn lo hi mah taleh, ahi hangin Topa muang mite a tha uh dim kik ding ci ahih manin ah, i lawpnate kiam thei hi. Khat veivei i lametna khempeuh bei thei hi. Ahi zong sanggam, nang le nang na kimuanna khempeuh Ken zong tamveipi na sinkhang ing. Ei le ei kimuanna khempeuh kisukhamin, tui suaksukin, kikuai ciangmangin ah, ei hih theihna, ei pil ei siamna, i muanna khempeuh muang nawn vet loin ah, i kitap hun om hun zong om hi. Ahi zongin ah Topa, tuni in nang hopih hen. Topa muang ding hi hang, halleluiah. Amen. Nang le ken eite hihna muang ding Topa in deih lua. I Pasian bek en tiuteu a, Mang Lai Siangtho sungah ahi hangin Topa a ngak mite ci hi. Tuni in teci pan ding, na innkuan a ding, na maban a ding, na ma kihong nai lo, na gel ban a om nai kei a leh zong i Topa a ngak ding tuni in kong gen nuam hi. Tuni tak a kei kong kithawi zong Topa ngak ding, Topa muang tiuteu ding. I lawpnate hong kiam hun om kha ding, i thanuapnate hong kiam hun om kha ding. Ahi zongin i omna mun pan ah Topa i upna, i muanna khahsuah loin lenkip in ah, a thanem a zawngkhalte a domto kikpa, a thasak kikpa ihna umkhial lo ding hi hang. Na innkuan a dingin, na maban a dingin, na mimal nuntakna a dingin Topa in hih lockdown hong khawn khongsak lo ding hi. Topa a ngak mite a thauhdim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napin tawl lo ding uh a, amaute lam pai napin gim lo ding uh hi ci hi. Jeremiah lian 17 a neu 7na sungah, a neu 8na, 7, 8na sungah, Topa muangin amah a beel mi in, Topa muangin amah a beel mi in thupha ngah ahi hi. Jeremiah lian 17 a neu 8na, amah gun gei-a kisuan singkung bang hi a, lui gei-ah a zung a kha hi. A tehte hing den ahih manin nisa kihta lo hi. Tasalh loin gah den ahih manin guah zuk loh kum ciangin zong lungkham tuan lo hi ci Topa in thahatna ngah ta hen. Amen. Topa muang mite nuntak zia ding, gun gei-a kisuan singkung mah bang tawh Pasian kammal in ah hong gen ahih manin ah, hih kammalte huankan in, nang a dingin la in, na innkuan a ding la in, i pawlpi minam a ding la in, Topa tung bekah i lametna omsak ding hi hang. Ahi hangin ka phawk giugiau thu khat in a lametna khat hong nei theisak a ci Jeremiah in, thanem zawngkhal in kahneh kamsang pa khitui luangluang in, lungdamna khitui ding om thei nawn lo. Dahna kahna, a minamte tak ciang khasia duai lua, lamet beihuai lua, mailam hun a ding lamet khat zong om loh laitakin a phawk giugiau thu khat amah lametna nei theisak a, tua phawk giugiau thu pen bang hiam cih leh, ama hatna, ama pilna, a sanggam nu le naute, a galkap buhte muanhuaina, a mipil a siamte muanhuaina hi lo a, a phawk giugiau thu khat bel a bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna a kizom paisuak hi a, zing ni suak man thak suak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi ci. Tua hehpihna itna nang le kei a ding tuni dong a hehpihna guntui bangin luang lai manin, Sia C.K. Khai in a la phuahna sungah, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a ci-in, Late Lai Siangtho sungah zong na hehpihna, na itna guntui panin na mite na dawnsak hi ci Topa min thahatna ngah ta hen. Eite lam pan kang pahpah in, i lawpnate, i upnate kiam mah pahpah mah ta leh, i Topa kiang lam nga den peuh lehang, ama lam dakto den peuh lehang, keima huhna koi lam pan pai ding ahi hiam? Keiman mual tung lam ka ento hi ci-in Late lai pan a gen mah bangin, i khuadakna mun, i ngatna lam Topa lam, tua gun hong luang ding gun nak lam ahih nak leh i Topa kiang a kang ngei lo ciktui hong phul ding a, nang le kei a ding Topa in hong pia den ding hi. I tawpna dingin tua Sia C.K. Khai la, i minam bup a dingin, i pawlpi a ding, innkuan a dingin lungdam kohna la hisak ding hang a, Topa tungah biakpiakna luikhawm ding hi hang. Tua khit ciang thu ngen in ah tuni tak i hunte a mansak ni. Ka pilman nong tonpih hi lecin, kei sangah pialzaw mi tampi om e. I minam bup a ding lungdam ko in aw. Hong tonpih hi lecin, Zomite Topa in hong teel ding hi leh hong teel ngei lo ding. I hoih man a hong teel ding, hong teel ngei lo ding. Tua mah bang nang le kei a diak a Malaysia omte bang, mite munah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nin ka hai nong dim le sa. Ka pilman hong tonpih lecin, ka Thil man hong tonpih i lecin, kei sang a pil zong mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih i lecin, ka siam man hong tonpih i lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lo Topa nong za. Ka lusa thau ni ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hauh man hong tonpih lecin, tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Mite muhna zahtak cing lo, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau ni ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, i lungdam kohna laisak ni. Halleluiah. A khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuaman neng niam zo, na panpihte kuaman langpang zo. Nong itna tate na maipha nong, nong hehpihna guntui luang, a kang ngei lo guntui. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Pa Pasian, khitui malten cin lo ding, kam tawh a kigen khin zo lo ding. A diakin ah MCO lockdown sungin cing lopi mah, tak lopi mah, siam lopi mah in Topa, na tate na maipha kong zong uh a, kihhuai lote, cing kei lote, neu lote hong ci loin Topa nangma maipha kong zon uh simsim un. Na hehpihna nong ngahsak a Topa, na hehpihna guntui kote nong pia a, ka thungetnate hong dawngin, Pa Pasian aw, namdangte lakah namneu mahmah ko Zomi na tate hong nusia lo, hong mangngilh loin Topa Pasian, hong vakin hong angvan in Pa Pasian, tuni-in nong survive sak ta Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Pa Pasian, na hehpihna kote adingin kicing ka sa uh hi. Kiphatsakpih ding, kihisak nading khat zong Topa minam dangte lakah zong ka nei kei uh hi. Ka kampau, ka mukpauna tawh Topa Pasian, mite lakah kilawm lo, nangmah mah kilawm lo. Ka minam un kong bawlkhak om le ka mawhna hong maisak ta in. Kisaktheihpih dan na het lo ko Zomite Topa, pilna siamna na het lo ko Zomite, Pa Pasian aw, na maipha khitui naptui tawh Kawlgam ate, USA te, Austria te, Europe ate, Malaysia te Topa na maipha nong musak a, na maipha nong zongsak Topa hampha ka kisa uh hi. Kisaktheihpih ding bangmah ka nei kei mah ta leng, kisaktheihpih takpi dinga kilawm nangmah hong nei ka hih lam uh Topa ka kitel uh hi. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Itna lainatna Topa nong pia a, a huh zo dingte in piakhia in, a nei lote tungah antang bungah, antang umah, sumbawm paibawmah tung in ah, khat le khat Topa ka kihuhna, ka kipanpihnate uh ka muh tak ciang, Pa Pasian, na itna, na hehpihna hangin kote lakah nong koih itna, khat le khat kilainatna nong koihnate hangin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Pawlpi khat le khat kideihsak in, gam khat le gam khat a omte kideihsak in Pa Pasian, ka neih zahzah uh gawmkhawm in, a cimawh a dong tuakte huh in panpih in Topa. Hih lockdown sung in ah zong kote bekin thupha ngah hi loin, kote khut tung mahmah pan zong nong piaksa thuphate hawmkhiat kik theihna, zek theihna thupha hong pia Topa na min siangtho pahtawi in om ta hen. Amen. Tuni tak lungdam mahmah ung. A diakin Pa Pasian, tuni tak a hong paikhawm na ta mimal khat kimte, na hehpihna kicing, na itna kicing, lockdown sung nong piak mah bangin, hong tung lai ding hunte ah zong Topa, a kicing na hehpihna, a kang ngei lo nong itna kote adingin a baihsa in, a ready in nong koihsak denna Topa mimal khat kimte hong phawksak ta in. A lametna le upna tawh ka mailam uh nawt a, ka khuahunte uh en lo a, ka kim ka pam uh en loin Topa, nangmah bek tungah lametna hong koih a, nangmah bek hong en a, ka maite uh a nawt zo ding na man thupha hong pia ta in. Amen. Online pana hong en pawlpi mite ahi zongin ah, ka mipi ka sapihte uh Topa Pasian omna munmun uah, lockdown sungah na ompihsa tecite banah zong Pa Pasian, ka kimuh kik uh tak ciang, hong tung ding Nipi nite ahi zong, hong tung ding Nili nite ah a thupi zaw teci, a khum zaw nangma hopihna awte mimal khat kimte hong zasak lai ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna kim Topa nangmah kong pia kik uh hi. Jesu min suang lungdam kong na hehpihna panin thu ngen uh, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Topa tawh nakpi in lungdam ei guai. Khat le khat na kilen lel vu. Ei le ei iang in hehpihna thupha. Hong kem in mailam hun khempeuh zong, vantung ah na lawpna kei sung. Vantung ah na lawpna kei sung. Hong tungsak in Topa, aw en sa ni, aw Jesu, aw Jesu, aw. Vantung ah na lawpna kei sung, aw Jesu, aw Jesu, aw. Vantung ah na lawpna kei sung. Nisim in nang kong ngak hi Topa, hun tom khat nang tawh kimu dingin lungkimna